Suana antam jep. Antam. Suana. Tadi liu cik lah dimpalin. Kelék sajan gobane. Ané cina madan suana. Atau ditu mengkeban nih sing nengok. Ukurannya cekek saja. Barang no. Aja ukuran jang biasa pada-pada teman. Aja ukuran nih. Aja pada-pada teman. Maksudnya pada demen-demen madunangan? Ah, sing kéto. Iya, maksudnya? Cang demen jak, yo, yo, demen jak suana. Ini apa nih, apa? Anggon ngaput di suana, mah. Wéh, mati nih anggon nih. Cang. Semut, semut, kijo laku muni. Semut, semut, kijo laku muni. Gamel gitu. Kijo laku muni. Sengam kéto, kai suba kalah. Yé, diapin kalah nih, Pak. Di Tabanan tapi besik. Iya. Jumah dini ci menang, ah. Jani buung dadi wakil bupati. Jani buung dadi wakil bupati. Yang penting, yang penting tanah dauhné suba makontrak. Makarya tetep nyidang. Sing perlu ngalih sumbangan nyamud. Suba sugih, sugih. Pak, dung, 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 ding, dung. Teka panci uliang lu tuh. Kéné sugih nyamud ini tuh. Ulian gaman ngidang makarya. Dija sugih. Dini di Cepaka. Nyamané sugih. Nyama sugih. Panitiané lacur. Ada gitu. Sing ada nanyen kopi, jang. Sing kopi. Ada kopi, kopi teka, jaja teka, bir bintang teka. Capné lén. Apa? Siap. Ci harus ngerti-ngerti, Ci. Iya. Asal gua di muka pergi, ditunas. Tuh nak gumi sugih ini ulian gamang ngidang makarya. Gamang maksudnya? Tuh bok kuning-kuning ada nyewa tanah tuh. Bulé! Bukan. Wayah tetaring itu. Huh. Di Tabanan dini ké tetaring wayah. Mula ni tetaring ané beneh ngap. Warnan apa né, wastrané putih kuning. Pang nawang. Kéngkén. Angin kauh. Oh, artiné yén bo wastrané putih kuning. Nawang angin kauh. Yén iraga makarya pang nawang angin kauh. Sing cara kurenan cai ka pura jeg bajuné putih kulit selem. Ugené mesemir di kaca. Cén. Kurenan ciné. Mesemir tuh mula bok keriting jagung. Morin baju putih kulit selem. Begitu makamen kuning, modalin di pura pusat. Iya. Serantasan tuh liwat. Yén dini lén. Lén. Ngenah ciri Tabanan jak Badung. Ih, ini kuwi dija nih. Tabanan. Jalan nih, Tabanan, lu celep mainnya di bypass, sesuai. Kadén cang di Badung nih, ngap. Cén. Ini gumi ini kadén cang di Badung. Kena yusan Badung kini gumi. Oh, iya, di Tabanan ke pura sing ada nak kini. Ada gitu. Oh, biasa nak ke pura Tabanan onyo sarwa ané warna kéné, udangné onyo putih tuh. Uga nénén becang bakti di Pura Pasak kadén cang pelih macelep. Ada gitu. Jak keluarga cang di Tabanan, jak barak-barak, udang né nyonggo pandé, jak cang bakti né gitu kan. Men, ci pasa. Wih, patuh berarti jak cang tuh. Pasa masih? Pasa. Ya, bukannya kan ke Catur Lawa Besakih. Besakih, cang. Oh, tanggal 12. Wih, adi barengan nih. Barengan. Adi sing metepuk ci jak cang. Cang semengan jam 9 kemo. Di cang jam 7 di kemo jam 9 mara teka. Di cang jam 9 berangkat jam 12 ke ditu langsung bakti. Jam 1 pamit, jam 4 buka jumah, bin. Eh, cang jam 7 kemo jam 9 mara teka, cang tengah 4 mara bakti jian. Oh, di mukelosan. Di pasa nak ngantre dong. Oh, di pasa bakti. Men cang suruh pasa di jatuh neng sing bakti. Cang di pandé mah bakti. Eh, awak pasa udah ke pandé mah bakti. Di pandé kosong kan tuh. Di pasa bak, oh. Sandal selaku. Wah, mangkuknya. Sudah di sandal tuh. Eh, tunas kidik niko ku. Kumis, eh. Anggon yang ngamuk di senggol tabang. Lagi mangkuk tadi, macam-macam tuh. Men adi, raga soro pasa, oh, petoyan itu di Besakih di pasa sembahyang. Mengkone Tuhan ada di mana-mana. Men itu sembahyang. Di pandé, kan? Kéngkén cara ci sembahyang itu. Ke di pandé berpikir mangku pandé. Oh. Mangku bagus pandé, ih, pas ngap. Nggih, kan calonnya gagal nih, gitu. Dan kan gagal yang cuman kuang suara, kan, gitu. Men, dados niki, Pak, pas ngap kan pasa, nggih, di pasa. Bak, Bu, gitu. Bu, niki bakti, nggih, nggih, niki, gitu. Kéngkén sing bakti di pandé. Sugro Ratu Betara Bagus Pandé, sampaikan salam sareng Betara Pasek. Mesaut, mesaut Ida Betara. Kéngkén. Oh, oh, gitu. Betara apa nya mesaut? Toleh, cang. Di sana mesaut ternyata mangku di samping itu, kan. Nah, kalau ada cang bingung sebenarnya, kadang-kadang cang berpikir, aning rana. Nak ke pura rame apa ya alih? Ih, inak bakti kén sesuunan, bakti de kén Widi dong. Adi. Oh, yén ci ceribi jo di Pura Merajapati, ci mabakti dong, ngalih Betara dong. Ngalih. Misi ngidem ben kéné, kedat, kan baca sing nepuk Betara dong. Mana yang kénan yén cang kedat tuh, bingung cang sembahyang. Makanya cang berpikir, ya ci, apa ya kone kemik-kemik misi kéné. Sing ngidem ben cang, busan cang kedat cang. Sampai marah Ida Betara di raja. Cek cang sedang mabakti, menelik cang barong, nelik cang randun, nelik cang kéné. Apa ya pelih cang iki? Bener benci gagal. Rangda jak barong nak mula nelik yang. Mula tuh. Batas tuh seni, yang seni, seni tapel rangda harus nelik. Dija ci taén nepukin tapel rangda siru. Nelik besik, ngidem besik. Taén? Iya. Nak rangda ngintip. Kéné barong sedang mesaki. Sing motoan barong mesaki. Serius? Taén nepuk barong mesaki. Iya. Sing taén nepuk barong mesaki. Jadi cang takon jak ci. Yén saja ci taén nepuk barong mesaki, taén ci nepuk kuluk mesaki. Taén. Kuluk mesaki, kuluk magender, taén. Taén. Yén minyep ci mulih. Ke gumin ci ketangon titi nepuk kuluk magender mesaki, kéngkén ci. Kalin. Wah. Pasti ci cemburu. Ujang kuluk mesaki. Sing, sing, yén mesaki kéné ya. Tolih, terus tolih. Kan, kan, tolih ci. Tolih. Tolih ci kedék. Pasti ngantosan dumah. Nah, cang matakon kén ci. Hah? Mau pamit uli dini seret menang kangin, menang kajo di peteluan bedajo, nepuk taén sampi majompot kan. Au. Plok, orin ngedum, jak duanya. Dong, ujang tai, dong. Oh, kan lobo kedidian cina, dong. Ah, dong, dong, ngap, dong. Cang sing perlu jemak, dong. Tai koné, dong, lemah-lengah aja, dong. Yén dini lén karya dong ajak onyo, semangat ajak onyo, bukan karena semeton dini sugih, aning rana, tetapi karena persatuan dan kesatuan semeton dini yang riak. Tetaring gaé barang-barang srek. Sing kudu musuh pipis. Adi sing. Ida Betara mau bicara. Pican Betara. 30 tahun kontrak, bé 30 tahun, bé ngutang. Ané kontrak. Ané kontrak tanahnya né ngap? Tanah duén pura. Makanya bener bocang sing idang ngedeg linggih jumah. Ada gitu? Men duén pura sing lah. Makanya ci lemah lengah setiap pura tengelah pelaba pura. Makanya pidan tu nak nge pura cenik-cenik moné, bo. Labané gedé, jani ci lengah to pura gedé, laba nyenikan. Apa mené kéngkénan yang sing gedénan laba purané sembahyang kéweh ngap nyamané semakin liu. Nih bocah anggota yang jumah gitu. Nggih. Jumah jangan, Pak, ini yang lukis mau, oh, purané linggahin, Dik, gitu. Kéné cang mangku di pura. Oh, mangku ci nggak? Misi ci bin mangku. Mangku, mangku, mangku bin minum kedék. Pato-pato mangku tersinggung aku ini. Mangku. Titiang dados tiang nunas. Ampunang bénjang, ampun mangku mangkin ngiring ngayah Ida Betara dados mangku manten. Yén wénten semeton jagi nukung dados kadés, ampunang. Titiang trauma nepuk mangku gagal. Nyoba to mangku pasika dadi gubernur pindo. Nah, mangku Sengap gagal pindo. Ba pasti to. Mana gitu to? Tapi cang demen cang. Apa ngan demen? Pén won kampanye, nah, nyatuang di pidan-pidan lagu ciné mertolih cang di YouTube, lagu kampanye terhit di Bali hanya lagu Semut. Nah, makasih nah. Semua makasih. Antara sakit kena cang ning. Yang jadi kedengan cang onyo nang nawang to. Onyo, makanya cang onyo nang nawang tapi sing onyo milih cang. Melali cang. Tapi yang penting cang kebetahan ngagalang yadnya to. Oh, iya. Nang ngenteg linggih di Banjar Kelod jumah to. Tadi bisa gagal banci. Menurut ko PKK-né mulih ajak 120 perwakilan itu. Tiang saking Banjar Kelodan, Pak Sengap. Nggih. Pak Sengap kocap maju, suksma, nggih, suksma Ibu sareng sami. Nak wénten tunas titiang PKK-né sareng 420. Apa ide? Kebaya. Bang ci sama. Seragam lengkap 480, bang cang kayang mangku, bang cang kebaya. Hebat sih kamu. Begitu di pemilihan ini jeg 14 cang man suara di situ. Nah, di bisa gagal anu, odalan. Tuh, gue sing tawang jemak cang, Bu, punduang kebayané kumpulang bin gede. Sing kéngkén bedik man suara, tapi kan ané nge-like dan subscribe dan juga membagikan lagu kiciné liu nih. Semut. Tadi subscribe yang mau melantik. Cang, icang mun nurtur tak kacang jani gandeng lah nyama wakil bupati. Semut, semut, kija lakon mulih. Jani buung Sengap dadi wakil bupati, sautin kening ciné. Iya. Ajak nih ciné di Negara to. Ane, Cén. Beli komang saya, sudan beli berjuang. Jani beli suba kalah, ben limang tiban pasti kalah. Wih, nah, cepang cicang beli limang tiban, kamu kan cangnya beli limang tiban cang kamu diksa nih. Mediksa, Ci? Diksa kaci langsung aben cang kayang to. Ci ngomong-ngomong ngaben ada bangké no. Saja. Swastiastu. Borencang ci setiap sucek mik ci malu. Ci coba unya. Tri hidupan ci to. Berkali-kali cang orin ci, jek situk cang bungut ci. Mangku sing dadi nyedot bungut mangku. Jangan pada pada. Ci kan pada mangku aja cang. Ya sing mangku, ci sing mangku dadi sing ci milu ngigel bukan sesama mangku. Manyudangi banci di laban. Dong ngomong gitu, Ci. Icang nak boman sebenarnya mawinten dong. Serius? Pang telu cang mawinten. Oh, adi bisa gagal. Gagal cang sing ngidang dadi mangku, Ida Betara sing mencekan. Adi bisa. Kéngkéna mencekan kéné nah cang. Oh. Jani ci pesu yén 2 bulan lalu sedang meledak sini. Yén 2 bulan lalu ci. Mulus kéné nasib. Ci paling di Ini mati. Adi mati. Lek bon cipo. Sing ngentut, sing ngentut. Sing ngentut. Apa? Adi cang orang jelek bon. Bungut ci pak jak cunguh ci do bungut ci mako kan bon. Engkén. Aja ci. Adi bisa ci mai milu ngigel ci kan uli di Badung sing ada nama karya ditu. Wis kenan Padudusan Agung kan. Dija. Di alas taung nih. Terus sing Padudusan Agung to. Ngujang. Nak pura puun to. Bener bagus komen deh sanjang sing ngajak cang igel kok pemadam undang gitu. Ada kebakaran jumah ci. Kebakaran. Patuh berarti kan jumah ci daén kebakaran. Oh, jumah ci kan daén masih nggak? Tuh jumah kebakaran tuh gara-gara mangkuné aja pelih. Matiang mangkué. Sing bukan jumah, ada kan nyanyian mangku. Ada Pakdé, ada Pakdé dapet, ada di mangku, pidan rencana ada di mangku, buung. Ada buung. Pak Yan Tongos, payu mapilih. Pak Yan Tongos Pergina tuh. Pergina Arjo tuh. Oh iya, ada di mangku. Iya, ada di mangku. Kéngkén, kéngkén riawat nih bisa. Riwayat. Kéngkén nih. Sabar, sabar. Sing ada cang mesiat, cicak dua. Cing, Nanang. Si penyebab cang mesiat. Nak kéné kisahné. Kan mangku cang Pergina tuh. Mangku istri masih galuh. Pas ke pura jani semengan. Tangan sumping tuh. Apa? Waduh, itu. Aduh, tuh. Kéngkén. Nyonyo sakit. Ih, nyonyo yang gimana? Adi bisa sakit? Nah, kéngkén. Kira men, kira. Sing ada, sing ada nak wani men elenga. Né mara nyonyon bangkung beneh. Iya né nyalukin rangda sing perlu mabusana bin. Tinggal masang, masang, masang. Bu misi nyonyo tuh hati. Wih, tuh ngomong, aduh jijik. Coba kalau mau jeg kesemutan basang sana. Iya, nek sakit, kit nyonyokné mula men ngap? Men biasanya luluh gitu, mula men, men nih gitu. Tapi jumah cang men biasa ke pura. Ih, dicadung nuk. Yé jumah cang nak men kotor kain sing dadi ke pura. Sing dadi mula nak petaka tuh. Jumah cangé biasa men ke pura, men gedé, men pitu, biasa ke pura ya. Kain ki antem nak bagus. Yen bagus. Sing, dinga, dinga, cang ci gua megaé kono jani. Sing. Ajo. Woi, ges, ges pidan maan megaé di Pasiwirata. Dija to? Di Ubud. Pariwisata. Pariwisata di bidang dija, di bidang apa tuh? Di setoran. Oh, ngurus tiket tuh. Parkir. Sing. Setoran tuh. Tongos makan, makan tuh. Restoran. Restoran. Woi. Sabar, sabar, no. Do sampai ci stres kedua kali. Ya, dua nih, ci stres, ya, ci dua. Ci wakil gagal, ci tim sukses gagal. Sabar, sabar. Pokoknya dini nih ngayah dengan tulus ikhlas. Bungut ci. Alus kuala nyangket, nyangket. Lu ngemah sumping saya. Aja sing ulu-ulu. Kok jujur bungut kena? Sing seken-seken di pariwisata, di setoran tuh maksudnya restoran. Coba tongos makan, makan. Restoran, restoran dija tuh. Pepek bengil. Serius, serius, serius. Di restoran dija. Pepek bengil. Ané di Ubud. Bébék bengil. Jorok sih, ada gitu orang sana. Cang kena mémé Jawa munyi badil sing bisa ngurin bébék. Oh, bisa. Contoh tuh kan besi. Oh, berarti ci di Bébék Bengil mah, gaé. Tugas ci ditu. Muput-muput bulan pepek. Ada lowongan nu cang nyak nguris-nguris. Ngedas, ngedas. Mangku buang, aduh. Masak gitu, sa. Muput bulan bébék. Bébék. Oh, bo. Muput bulan bébék. Nu magaé ditu. Besuut. Oh, besuut. Pecat to. Kéné kena cara jak bos pesekonen, bos mecat cang, bos pecat cang alun. Ci, mepecat adané to demen lengeh, ci. Jani bo magaé, Bin. Biin magaé kang wang pang ngelah narian pang baan ngamah panah jumah. Oh, gitu. Men dija magaé jani? Di bank. Bank BPD Bali? Sing. BCA. Sing. Di Bank Jenik to. Di BRI? Sing. Bank gedé nih, bank gedé. Bank gedé. Bagian apa? Akunting. Hebat. Berarti jurusan ekonomi. Berarti tamat ekonomi. Bener. Cang S3. Maksudnya? Sombong. Doktor, Ci. Hebat. Jelek-jelek kéné kali aja, Ci, tamat SMA kan, ternyata S3. S3 kéngkén. Doktor. Dija kuliah. S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Dija kuliah. Di Rama Dewa. Jurusan apa? Unud. Saja sih nama karya dini di Selingsing, keles cang taring nih. Sabar. Apa sabar? Sing S3 maksudnya bo doktor. Sing. S3 tuh? SD, SMP, suud. Tadi nyidang magaé di bank, di bagian akunting, bin ngurus apa, Ci, Man? Berangkas. Adi berarti ngelah orang dalam sini. Berarti yén sing orang dalam pasti orang puseh lah minimal. Ada. Maksud cang orang dalam, maaf, pamané bisa ditu bibikné atau misalnya lepang panyul. Oh, gitu. Wah, bener, bo gagal blok lah, Ci, Ngap. Ci masih nyuksesang gagal, Ben, Ci. Sorry, Ngap, jadi cang harus jujur. Kenapa, Ci? Bedik man suara. Ngapa? Cang sama apa sih sebenarnya? Nah, sing. Mai nak laku ngalih suara. Ih, cing lah suara. Tuh, besing tawang, tuh. Ngudiang kemo cing ngalih suara. Dija ngalih suara jumah ci di Badung. Jumah Tangun Titi kan man suara kutus. Saling ke Badung. Kutus bungut ya. Udah. Molas. Lebih ben sio. Ben pitu. Kutus tambah tujuh molas. Aduh. Yang sebenarnya belog nih, yo belog kepecang dua. Mara pegawai bank jak sombong kéné. Panjul jani semenjak dadi bank dija, bank BRI. Sing. Bank dija. Bangunan. Pegawai bangunan. Koné orang di kéné mara akunting. Akunting. Tuh, Bob. Apa tuh? Angkutan tan tinting tinting. Men yén di berangkas itu barang bekas. Maksud cici pemulung. Pangalus sing mendé. Tapi biar jelek-jelek gini, mangku nih. Oh. Mangku krebek ada nih. Itu tuh. Wih, tuh, tuh, tuh. Gumincang parak dah jangan, Ngot. Tuh ngomong mangku krebek tuh. Aduh, malu, Eka. Nih, jadi mangku pidan kan bajingan. Betara masolah di pura mecaburan di Oh. Ada musuh cang dini tuh ngomong-ngomong bajing tuh. Nyén musuh. Wih, sing kotak pun putih kulit nih. Nyén deh. Sucito dah nih. Wih, ketua pecalang. Wih, nu ci putih nyapu putih selang aing putih kenyang. Putih genggen. Pun buka kate. Si demen cing walek timpal ci. Nak boleh mangku pidan ke mencakuran. Adik, adik ci nawang yang dadi mangku. Bapakné mati, mangku lingsir mati, séda. Bener. Begitu iya jok ya désa nih. Mulih. Jumahnya nih. Jumah cangé. Adi bisa cia nih. Cang mangku tuh. Oh, seken mangku ci ngap. Alia ibu misi seken bem, seken bem. Kéngkén cang ngaukin ci jani. Kungap. Men panyul pemawintan? Kunyul. Men yén cang mawintan? Kupuk. Ngiring mangku kupuk, kupuk, kupuk ada ci. Begitu mungkin yang mulai uruang jok ngeleneng, ku. Kami kan dadi mangku, Bu. Wih, pidan wénten Kayang Purnama Kedasa urukang leneng. Kéngkén ya muruk. Isi klenengé yén kleneng beténé isi tu meduur, je meduur pura di sulinggih mara bajra wadanané. Oh iya, dari mangku. Betén isi. Isi betén begitu. Puter teng sret teng sret. Limané becer nyokot-nyokot nyonyo begini limané. Nyeket apa? Iya tuh, ih, pengen. Nu masih resem-resem gitu. Iya, nu kan itu. Wéh, Gus, yén pules kiap mah. Yén kiap pules. Nah, nyaci ngomong gak cerendut sih. Ngomong cepok bengit gitu. Iya, cara legu. Nggih. Ngomong cepok nguing kita naplak. Aing sing cara legu sengap. Nggih. Oke, ini sengap ganteng sing legu. Cara kene sengap, cara semut maju cepok kalah. Bungut dia. Nyangket-nyangket betan dia. Ngeleneng nih. Apa muruk ngeleneng, muruk neng, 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 neng. Oh, lancar ngeleneng. Lancar ngeleneng ini mantra ini seket. Mantra lancar kelenengnya muyak uwak, uwak, uwak. 2 minggu latihan lancar keleneng neng, neng, neng. Wong, bor, wah. Lancar. Lancar. Begitu bit Purnama Kedasa, semengan benelpon. Inggih. Dan mungkin cang ke pura yén cang winten. Jam kuda mau winten? Jam 8. Langsung jika mau? Langsung ngokin ke pura, langsung pilihan pragat jam 11 puput. Jam 1, mak pengubatian. Pertama. Wow, kéné prajuritné nawang di tiang semeton sareng sami duaning mangku Wayan Sastrawan sampun muwida. Hah? Ini mangkin ngiring. Kéngkén. Sanget ane sastrawan. Sampun muwida ngiring mangkin jaga ngaturang sembah pangubakti. Unyu masyarakat. Unyu negak. Kal boh bengong unyu kal nengokin kéngkén i panjul dadi mangku. Mangkin ngiring ngaturang sembah pangubakti ring mangku Wayan Sastrawan durus kawitin ngaturang puja. Hujan. Misi hujan. Hujan mémbon pemadé ki. Om teneng. Om rong patas rina mahom atmo tatu jekrébék memunyi. Kobiak gitu. Cek mesabatan kleneng ke jatuh. Kedas. Terus sing bani pemedek sing bani bungker kedek sambil sama pati gitu. Pecalang uli belah tembok gini mangku klenengmu jatuh. Uling kata madan mangku krébék. Awang ci ning gulungan krébék tuh nyén. Nyén. Kakek Zeus pragmatik. Tadi bo bisa ngenleng. Ah, ikan ci kleneng. Bo bisa GWS tuh. Apa GWS? Cenik kayak itu. CGT. Sama kalau nyakitang ngacang ngomong aja ci. Bé, dong ngomong liu. Sini nak sebenarnya Calonarang terheboh nih di Cepaka Selingsing. Adi bisa. Kan tepuk Calonarang lelima nggo bondres. Udini kan? Uling jelema normal kanti jelema cungih mulang. Gitu gemuh gaé di Selingsing. Tiba-tiba lunyu milu main. Lunyu main. Mungkin gitu jadi kacang oke. Alih dibalik. Ingat aku oke oke dibalik. Wih, pejalan ci cerulet bijal. Ati buung. Enya, alih dibalik. Men sing megamel penabuh itu. Cendek wé. Pangpong, pangpong gitu. Ada. Sindung, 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 sindung. Ati ketek pesang kayak antang kan keras kayak ini. Sing gitu ngomongin kita pesang kayak antem kan rasibonya gitu ngomong. Nah, nyenan tau. Rasio ya. Kita nipu. Iya, dia. Dia. Anak berat. Suano antam jep. Suano. Tadi liu cik lah dimpalin. Celek sajan kok pane. Aneh, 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 cek benar gitu. Bosan kok kene nyuci ngetak jak cang gede. Aneh ceknya madan suano. Atau itu mengkeban sing nengok. Kene ya bosan mirip penukeran nyén ya bakat ukurannya cekek saja. Sekayangané gitu bakal benci ngelakar. Itu saja nih ukurannya. Oh? Cit no. Ukurannya? Apa? Kita narak kan mama. Kenapa kurené jatuh cinta aja Suano? Kenapa? Karena kurené mula gelap mata, sing ngidang nepuk Suano secara halus. Orang di dalam Sing gitu. Kenapa mau enya ajak beli Suano? Kenapa? Nak suap beli Suano, mau ngerti, ugan mau tunangan sing taén ajak beli capcay, sayur hijau sing taén. Apa? Karena masih wortel. Yén saya ngajak wortel, cedang peninggalan mau dulu. Begitu. Bisa saya ngajak mau. Iya, di gedé munyi, Ci. Di munyi, Ci, gedé, Pak Yu. Sakno. Adi, adi bisa munyi, Ci, gedé gitu. Orangnya sak, suano gara-gara kurang nih, gara-gara. Nah, jadi pas liu dah tuh, alih-alih di paling. Ini, ini, ini apa, ini apa? Anggon ngaput di suano, mah. Weh, mati nih anggon nih. Cang bisa main megeneng. Kengken gening nih. Mamiu. Mamuek. Dong, cila apa ya? Yén kaé teng lah bapa sira ya lek kayang gering agung kena ya. Nggih, nggih. Nenak buah cang nyul ke cang mangku, saja ci mangku cang nyul. Adi cenik nak buah ci lamat nganten kok. Ne agat nyak ada nak nyang. Cang matakon, nyak cara beli suano apa nih? Sing bagus ya ben bedi aja. Yén selem nih. Mesir. Jen, jen panane jen. Aduh. Weh, sebenarnya nih, Bapak. Aja sing ulung-ulung. Ci ngae-ngae. Dia ci ngae, Mas. Weh, panjang. Ya, baca jam pulas. Citaen pules di Bambang. Yo, apa pules keluwung pas. awak cang. Semon, ih, bang mang ya. Eh, ci taén. Itu buduh ci pidan. Taén pules cak Beli Suana, ci. Taén pules tuh, Jul. Sing ja pules bareng, no. Ajak kurang, cang biasa pada-pada demen. Ajak kurang nih. Ah, cang pada-pada demen. Maksudnya pada demen-demen matunangan? Ah, sing kéto. Iya, maksudnya? Cang demen jak, yo, demen jak Suana. Mana di balik, mana di balik, no? Hah? Uluk-uluknya, no. Oh, buung magamel nih. Buung magamel, cang, cang macelep kan. Badik, badik, sirdeng, sirdeng. Ayo, sing kita nanas cang kabar. Sing ngoyong malu magamel, magamel. Laksmana. Ah, Laksmana. Saksana. Sing gitu. Suwana. Cang nak buku orang kita, boh. Asalnya cang kesing dang mulih. Ada gitu. Yo nak tukang sabat kita. Maksud ci nyabat-nyabatin jelema? Oh, cang lewat Laksmana. Ternyata ngelah Beli Suana timpal kéto.